Ustaz Abdul Somad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sholat, zakat, puasa, haji, zikir, baca Quran, itu semua bisa dilaksanakan kalau kita sehat. Sehat itu datang dari Allah, tapi mesti ada usaha dari kita. Di antara usaha adalah menjaga kesehatan, minum jamu berkah 165. 200 ml air diteteskan 11 tetes. Minum sesuai sunnah 3 teguk. Jangan lupa baca doa. Berkah sehatnya, berkah ibadahnya, berkah rezekinya, berkah jamu berkah. Bang Ben, Bang Ben saya boleh kayat ya? Iya, Di radio? Di 105,4 FM. Iya. Ada Tata juga nih. Ini dengeran aki-aki semua nih. Uban. Mas abang saya, mari kita ikuti Sohibul Hikayat Milenial bersama Bale Banggi. Selamat mengikuti. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iya. Yang manis abang sayang sejangkau siar, jumpa lagi bareng oleh Ibu yang Dan juga Abisaan. MC. Tinggalan MC. MC-nya di balap. Bang Abisaan MC, dia di acara yang setiap hari Selasa malam Rabu ditunggu oleh para pendengar. Itu acara Sohibul Hikayat Milenial dari Sanggar Balai Bang Ji. Gimana lagi kalau bukan di 105,4 FM? CBB Bandar Dangdut Jakarta. Kata gue mau jahit kali. Bisa aja, kayak garpu. Waduh. Masuk. Waalaikumsalam. Aduh. Masya Allah, Bang Olil ganteng banget hari ini, Bang Abi. Ah, siapa bilang? Lihat pakai topi kayak begitu. Oh, kayak anu cover boy. Kabar apa? Cover boy. Bukan ah, Apaan dong? kabar pergi umroh. Oh yang diseret-seret. Ganteng banget. Bang Olil cepet banget dibilang umroh udah jadi, pikirannya langsung bangunan gitu, Pak. Iya. Orang muka batas sih. Emang naluri. Kita rada bingung juga padahal tadi. Maksudnya mau udah jadi apa? Oh, sadar diri. Ini sadar diri Ya dia. naluri biasa, orang biasa nyemen. Iya. Kalau ada ini ngampot. Tapi kita, apa Bapak Olil udah nge-grup, Oh, jadi ada grupnya. ada grup Masya Allah. Ya, grupnya namanya Akamsi. Akamsi. Akam sih mah yang petang-petang peteng itu, Pak. Oh, orang Batak. Anak kampung sini. Bukan. Maksudnya. Anak kagak mandi sekali. Ah, Bang Abi, kira-kira bisa nggak di Abu Nawas di bawah ke kerajaan kita dengerin dulu satu lagu nih, Bang Abi. Wah. Rame lagunya Abu Nawas tuh apa namanya, Bang? Ilahi.